ode dithyrambique dédiée à Monseigneur Bourget, évêque de Montréal. Pourquoi, riche Seigneur, en vos manoirs superbes, affectez-vous la volupté? Pourquoi votre mépris, vos paroles acerbes, repoussent-ils la pauvreté? Pourquoi recherchez-vous dans les jeux et les fêtes, où la mort pose son linceul? Lorsque tombe la nuit, vous appuyez vos têtes au milieu des plaintes, du deuil. Vous voulez des trésors pour, gorgés de délices, éterniser votre splendeur. Vous les foulez aux pieds, les plus durs sacrifices sont la cause de leur malheur. Où gît votre piété qui peut tarir leurs larmes? Les voyez-vous mourir de faim? L'Irlande est-elle vouée à l'opprobre, aux alarmes? Vous, croyez-vous au lendemain? Sur vos murs orgueilleux, de Dieu le doigt sévère, hélas, écrira vos forfaits, et les vents détruiront en un jour de colère l'élévation de vos palais. Que direz-vous alors au coup de la tempête, qui ne se ralentira point? Vous aurez tout perdu, richesse et conquête. Ah, vous fuirez dans le lointain. Par milliers, ils quittent la plage, de leur patrie en proie à 1000 maux. Peste, famine, on les voit par troupeaux. Ici, côtoyer le rivage, spectres vivants, les yeux hagards. L'Amérique qu'ils ont foulée se creuse sous leur... Ah, ciel, sous nos remparts, l'espérance pour eux à jamais s'est voilée. Aux abris, cœurs généreux, sensibles, apaisez leurs gémissements. Le mal ronge leurs os, leur misère est horrible. Que pouvez-vous à leur tourment? Ils errent dans ces lieux, poussés par la violence, du plus effrayant désespoir, hurlant comme des loups, martyrs de la souffrance. Pour eux le jour n'a point de soir. Sur de tristes grabats, la fille avec la mère blasphème dans leurs convulsions. Combien ont vu le fils sur son malheureux père porter le bras dans ses visions. Ils s'ignorent entre eux. L'amour est infidèle. Ils exposent leur nudité. Sur ces corps abrutis, la passion se décèle. Hélas, sans criminalité. Qu'ils meurent aujourd'hui, point de cris de détresse. De tant de mots en voit la fin. Les plus beaux sentiments, l'amitié, la tendresse, on voudrait réveiller en vain. Ces cadavres glacés, nul des leurs n'en resserre les froids cordons de leur linceul. Qu'on voit qui les suit au lieu du cimetière, lui-même a cloué leur cercueil. Comme un vent qui brûle les airs, dans la cité le typhus se propage. Plus de gaieté, plus de concerts, partout il décime, il ravage. Ou fuir pour échapper à l'horreur du trépas. Montréal est désert, plus de luxe, d'éclat, sublime religion, des pasteurs vénérables ont illustré la foi. Leurs soins infatigables, sans borne et sans loi, toujours inébranlables, malgré l'injustice du sort, jusqu'à la dernière heure ont pu braver la mort. L'ardente charité, sœur de leur ministère, sur l'océan du monde, en pleurs et en prières, à travers les écueils à guider leur vaisseau. Sacrifice plus beau, souffrant, ils ont salué l'éclatante bannière d'un martyrologue nouveau. Abaissez vos yeux sur la terre, fille de pitié, dont la vie était calme auprès du sanctuaire. Oh, vous avez quitté l'asile du bonheur pour affronter l'orage. Les palmes dans vos mains ont donné quelque ombrage à ces êtres mourants. Vous avez succombé. Recevez notre hommage. Demandez au Seigneur de bénir notre encens. Oh, vertueux prélat, qu'ici ton peuple t'aime, tu possèdes un noble cœur, qui ne révère point ta dignité suprême, ton évangélique candeur. Ils étaient, tes enfants, malheureux sur la terre, proscrits, tu les traitas en paix. Pour eux, tu préparas des couronnes au ciel. Attends, ta récompense est au trône éternel. Et toi, dont le génie a tracé leur tableau, même en trompant la mort, tu leur donnes la vie.
Hamel, nous admirons ton vigoureux pinceau. Ouais, l'immortalité qui décerne la gloire t'accueille dans son char. Ton chef-d'œuvre de l'art, si digne de l'histoire, fera graver ton nom au temple de mémoire.